Ua ma faatasi ai ia ma le tama ia Ulu. Ia o lea ua maua foi ia e alaala i fafo, o lea ua filifili o le a foi mea nei. O ia foi o lo o faapea lava ona tautuaina ma fai ai so latou afioaga. Ia e ala i le faaaogaina o le suafa matai. Ae e manaia lava le faasoa ia a le tama ina ia fesoasoani atu lana faasoa lea ia i le mamalu o le tatou atunuu. Talofa Ulu, faafetai mo le avanoa, faafetai mo le taliaina o le faatalaula atu. Ia, lau Afioga ma le faaaloalo, o au ou te talu na fai le palota i Samoa, e le mafai ona ou misi. O le taua o le mea lea, o lou sao lea mo Samoa, ia ma lou leo lea e faaaoga mo Samoa. E pei la o taimi nei lea foi ua malolo mai galuega, ua retire, sau loa e faaaoga le ola ma le malosi e tautua ai Samoa i so o se ala, e le gata i nuu, aiga, ekalesia, ia ma le atunuu, aemaise o tulaga uma, aemaise lava le palota. E le tatau ona tatou faatamala, leaga o le tatou leo lea i totonu o le Malo, e amanaia ai foi tatou e le Malo, ae leaga lo tatou faitio i so o se Malo e tu mai, ae leai se mea e faia. Ioe. Pau lava lea o le mea e aoga i ai tatou, e i ai le taimi e tali ai tatou i le Malo, ia a o taimi uma lava lea e tali mai le Malo i o tatou manaoga ma mea tatou te loto i ai. O le mea la lea, aua o le feteenaiga lea e i ai, o matou i fafo ma i inei, ia ona o le eseese lava o Malo e tu mai, lea faatoa tu mai lea o le FAST a o le mea lea sa i ai, e le i faapea na taofia e le Malo talu ai le palota, e sa le palota, leai, e te afio mai lava e lesitala i inei, e afio mai foi e palota. Leai, ia o le aoga o le mea, o le sau e asi lou aiga, ma sau e asi lou nuu, ia ma tagata uma o extended family ma mea uma lava na e tatau ona e sau, ia ma e sau po o a mai lou aiga, ae leaga le toa mai o le, le toe mai o i fafo, ae leai se mea o sau e fai. E ala foi ala na pisa, o le le mafai ona sau e fai le palota e le, ae o le faigofie ia.